Kali ini videonya menjelasin jadi lupa buat videoin masang-masang ya. Dapat pokoknya ini Prado Tik tuh tipenya, dan itu mereknya Starwatt tuh, blur. Lalu merek ini, jadi ini posisinya kalau dinyalain tuh MCB-nya turun terus. Cuman pas di sini nggak turun, cuman bodinya nyetrum doang. Kita dikasih tahu deh. Kalau yang biru itu, yang Starwatt itu, dia rusak di bagian kapasitor ini nih. Kapasitor apa tuh ini. Yang biru-biru ini. Terus lagi. Nah, pokoknya yang biru ini. Dia kan nyatu ke sini. Jadi bodi ini kalau dipegang nyetrum. Kalau pengen tahu ini rusak enggaknya, ya pegang aja ground ini. Terus ini kan ada juga sama nih. Kalau emang bodinya nyetrum, bisa. Ini kan groundnya, groundnya kan ke body itu. Pegang aja satu-satu. Ini ground ini, terus ground. Biasanya di sini ada ground nih. Cuman ini colokannya nggak pakai ground. Cek satu-satu. Terus kalau emang itu nggak nyetrum, cek bagian sini. Biasanya nih sobek, cuma dipasang, jadi bolong ke dalam. Kalau bodi yang itu tuh, yang merek Starwatt itu. Kalau ini posisinya pas dapat itu mati. Di sini itu bisa ganti semua. Ini juga diganti. Ini putus, cuman udah dibenerin. Terus argonya nggak main. Ini saya ganti. Aslinya dia besar tuh. Aslinya sebenarnya yang biru itu. Ini yang biru dalam. Cuman saya pindah dari sini ke situ karena untuk mencari tempatnya nggak ada di sini, jadi akal-akalan. Tar dulu. Ini dia nih. Ini mati. Jadi argonya nggak keluar api argonya nggak ada. Ini sekitar ukurannya 10 kV tuh. Kalau di sini adanya buat spare part TV yang 2 kV 1. Jadi untuk yang 10, 15 nggak ada yang jual di sini. Di sini tuh aslinya tuh 15 kV. Ini sama, ini 15 kV-an. Cuman ini saya pakai yang 5 kalau nggak salah ini. 5 kV itu. Kalau itu 15-an. Jadi yang penting yang diabat apinya tuh gede. Kalau ini kan tahanan, ada dioda yang buat nyalur doang. Kalau ini rusak banyak sih sebenarnya ini mah. Power supply mati. Power supply-nya mati. Putus. Ini NTC 47D.
Terus di situ ada transistor 8050 tuh. Nih kakinya pada karatan sih, pada korosi. Selebihnya normal. Bekas keguyur kopi ini. Nah ini Prolin. Ya ini welding AC. Kalau mau tahu dalamannya, nih. Tuh. Prolin. Dia ini bukan pakai DC lagi, udah AC nih modelnya. Tuh. Dalamannya. Jadi posisinya kata orangnya apinya nggak kecil, langsung kesini. Takutnya mungkin ada yang sama, apa kerusakannya sama, mesin AC begini, yang model gulungan gede gini nih, tuh. Nah, periksa di sini. Ini setelannya harusnya pakai kayak setir gitu. Ini udah diganti pakai baut 17. Jadi baut ini tuh nggak narik ini, nggak ngedorong ini. Tuh, ya harusnya maju gitu. Terus ini kalau dia putar terus nih maju tuh. Tuh, maju terus dia. Waktu itu posisinya dia ada di sini. Nih posisi di sini. Jadi apinya gede banget, gak mau masuk. Ini gak mau masuk ke dalam karena ini nih jepitan kuncinya. Ini sebenarnya jepitan kunci. Jadi buat ini nih, buat ini di dalamnya kayak ada buat snap ring. Jadi buat ganjel dia, tahanan dia. Jadi pas mau masuk ke dalam dia ketahan, jadi ngedorongnya ini. Kalau nggak ada tahanan ini nggak bakal masuk. Ditahan pakai ini. Ini khusus yang gulungan, apinya nggak mau kecil. Dicopot ininya. Nah ini dikeluarin. Buat ini dikeluarin. Kalau mau masang lagi pentokin sampai ujung. Titik dasar, titik minimalnya dia lah. Titik minimal ampere. Baru buat ini masukin. Nah ini kayaknya baru dimasukin lagi. Berhubung ini posisinya relaynya mati, lagi mesen sama orang. Jadi ini relay buat kipas. Jadi kalau nggak ada ini kipasnya nggak mau nyala. Di sini tuh ada relay, jadi tegangan gulungan ini nyedot tak. Nah kipas itu hidup. Jadi kalau ini nggak main, apinya main, kipasnya nggak main. Kipasnya main, apinya nggak main. Jadi rusaknya begitu. Jadi model misalkan mungkin nggak ada apinya nih, nah langsung ganti ini aja. Kemungkinan cuma komponennya ini doang sih, relay di sini doang. Ya lumayan susah nyarinya. Di sini aja saya mesen. Ya kalau mau nyari di daerah Glodok mungkin ada. Kipas. Ini gulungannya tuh. Siapa tahu ada yang lupa masang kabelnya. Jadi yang kesini khusus untuk ke setrum. Ini saya langsung ke kipas, kabel lampu indikator. Yang satunya lagi ini buat relaynya nih.
setrum nih, relay sama gulungan 3. Nah ini kabel satu lagi, ini semuanya langsung ke setrum. Ini relay, kabel indikator lampu, udah itu doang. Nanti setrumnya yang kesini nih, ini gulungan ini masang ke saklar apa namanya, MCB lah, pakai MCB nih, yang ini nih. Pokoknya setrum itu yang dua kabel, ini dua kabel yang nyangkut di sini ini. Oke. Sekian, kan ada lagi kabar-kabar, masih ada nih. Ini sebenarnya keguyur air hujan, yang itu keguyur air hujan, cuman udah nyala, cuman di bagian MOSFET ini, RF ini tegangannya tinggi, jadi dia nggak keluar api. Udah diganti baru, mungkin ada yang rusak lagi di bagian lain ya, nantilah. Soalnya kena hujan tuh karat semua, posisinya ini karatan semua. Tuh lihat tuh, sampai dalam-dalam itu sebenarnya, yang bawah juga. Jadi rada ribet juga sih ini tuh. Lihat aja tuh, kapasitor pada pecah kemarin tuh, ganti. Aduh, sini pada konslet, masih lama. Kesini pada kebakar. Nah sekarang tinggal nyari arus keluarnya doang sebenarnya. Aduh, yes, itulah. Mesinnya pada rusak, baru jadi 2. Ini nunggu kabar, yang ini nunggu kabar saklarnya apa, relay 22015 ampere. Oke.